¿Esto llaman camino? Una vereda de mulas y barro, dijo el oficial francés, golpeando con el guante el borde de un mapa recién entintado. Mis ingenieros marcaron un atajo perfecto. Cruzaremos estas lomas antes del mediodía. España no es más que un laberinto de campesinos con navajas. Las risas rodaron entre los cascos y los botones brillantes. Un sargento enseñó un mosquete capturado. Hierro viejo. Con esto no se apunta, se reza. El viento traía olor a tomillo y polvo, y el papel crujía como si también se riera. Nadie en ese claro lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar, y esos atajos dibujados con tinta recta iban a torcerse con piedras, humo y hombres que no retroceden. No entendían este suelo. Estaban a punto de aprenderlo con la garganta seca y los ojos ardiendo de pólvora. Al cambiar el sol, la cámara se aparta del brillo francés y baja a la sombra de un olivar. Allí, manos agrietadas ajustaban mechas húmedas a un tubo feo atornillado a un fusil viejo. En una pared, un hombre marcaba con yeso una cruz en la piedra. Cuando el primer tambor sonara, la piedra caería, y con ella la confianza enemiga. Nadie hablaba. El aire olía a cuero mojado y a miedo honesto. Miedo que no paraliza, que aprieta más la culata y mide la respiración. Una mujer pasó con un cántaro. Dejó agua y una mirada seca. No retrocedan. Llevaban meses oyendo que el mapa francés era perfecto, que sus columnas cruzaban montes como si fueran plazas. Venían de ganar en otros valles y pensaban que aquí sería igual. Pero los atajos de tinta atravesaban gargantas de roca que conocen nuestros pies, y esas gargantas, hoy, iban a cerrarse. El primer atajo serpenteaba por una cañada estrecha, 2 muros de piedra seca, y al fondo, una cuesta con encinas. Para el francés era un trazo limpio. Para los españoles, era un embudo. Las botas pulcras entraron con música de tambor y el brillo de una aguja de brújula clavada en la soberbia. Sobre los muros, los dedos españoles esperaban el peso exacto del momento, como cazadores que no malgastan un disparo. Un niño dejó caer un ladrillo, un sonido tonto, casi nada. Bastó para medir la distancia. Las cuerdas tensas crujieron, y los carros ocultos tras matorrales soltaron su carga de piedras. El caballo del oficial relinchó al sentir el primer golpe en la grupa. El viento cambió. Trajo el olor metálico del miedo. No fue un cañonazo elegante. Fue madera, roca y el rugido de una garganta seca que decide, y los mapas arrugados a golpes de realidad. No hubo clarín. Hubo acero contra piedra y humo que quemaba los ojos. Desde los márgenes del camino salió un mosquete gastado, cuya boca estaba cebada con clavos, tuercas, lo que hubiese. El disparo escupió humo y metal, y el humo sabía a ceniza vieja. Los franceses levantaron el papel como si pudiera protegerlos. No protegía. Un sargento intentó ordenar: cierre la columna. La columna ya estaba cerrada por la cañada, atrapada por su propia idea de atajo. Un español saltó desde un muro con una manta enrollada para enredar el sable de un dragón. Cayó junto a él, rodaron, mordieron polvo y rabia. No hubo discursos, solo el golpe seco de una culata, el grito de un caballo herido y el mapa cayendo a un charco de sangre y barro. Allá arriba, la mujer del cántaro apretó los dientes. Sabía que la corriente ya iba cuesta abajo. Otra columna, confiada, había decidido cortar por el cauce pedregoso de un arroyo para ganar tiempo. Los lugareños exageran, dijo el capitán, dibujando con el dedo sobre el papel. Alguien rió. Ni siquiera hay agua. No la veían porque un pastor, más arriba, había cerrado la compuerta de una alberca vieja con una cuña de madera. Esperó el eco del primer disparo en la cañada. Lo oyó como un trueno
y pateó la cuña. El agua llegó con olor a algas y tiempo. Una lengua fría que engulló tobillos, luego rodillas, luego certezas. Los franceses alzaron mosquetes que ahora pesaban el doble. El barro chupó botas, el agua escondió piedras. Desde las orillas se asomaron sombras con sombreros sudados y ojos firmes. No gritaban. Disparaban y retrocedían medio paso, repitiendo como un ritmo: madera, hierro, eco. El atajo se volvió pantano, y el pantano, pared. En el pueblo un herrero clavaba ganchos en los balcones para colgar mantas empapadas en vinagre. No era ornamenta, era para domar el humo. Con cada descarga, las telas temblaban y absorbían el aire amargo, dejando ver a los suyos un segmento claro de calle. Un francés, protegido tras su reglamento, se asomó confiado y recibió un tiro de perdigones a quemarropa. En la puerta de la iglesia, madera chamuscada. En el zaguán contiguo, una trampa con clavos en tablas. Las cocinas humeaban, pero no por guisos. Hervían brea y arena. Cuando el primer pelotón intentó cruzar la plaza a la carrera, los tejados les escupieron ollas de líquido oscuro que pegaba manos, cegaba ojos y ensuciaba el uniforme con una mancha que no salía. El tambor quedó a medio golpe, la baqueta en el aire, y el sonido colgó como una piel arrancada. No era que faltaran balas, era que sobraba ingenio. Cada rincón, un cuchillo escondido. Cada sombra, un respiro calculado. El mapa francés decía: atajo por el corralón. Allí, una cuerda invisible cruzaba a la altura del pecho. Cuando el primer oficial trotó, el tirón lo arrojó al suelo y un muchacho le cayó encima con una barra de balcón, un hierro sucio que sonó a campana cuando pegó en el casco. Los caballos olieron el miedo de sus jinetes y se desviaron contra las paredes. En la recua de mulas, aparentemente olvidada, dormía otra trampa, sacos de arena apilados que, al soltarse, levantaron un muro repentino. Los franceses aprendieron a balazos que el callejón era una garganta y que al fondo de esa garganta había dientes. Intentaron retroceder, pero la entrada ya estaba cerrada por manos que no dudaban. Un capitán buscó su mapa. Nadie le miró. Los collares de campanas de los burros sonaron más allá del puente, donde el atajo prometía rodear el caserío sin pisar calle. «Cruzaremos por el huerto», dijo un teniente, y alzó la página con precisión orgullosa. El huerto olía a tierra húmeda y a hojas rotas. Detrás de las tapias, hombres callados sostenían picas cortas, astas lijadas a mano. Primera arrancada. El francés pisa zanjas cubiertas de tablones flojos y cae con el tobillo torcido. Segunda arrancada. Un golpe en la frente, no de bala, de madera, brutal y honesto. El estallido de un trabuco hecho de caño y esperanza cerró el paso a los últimos. A lo lejos, campanas de iglesia, pero no convocaban misa. Marcaban el ritmo de las calles. 3 golpes para cerrar, 2 para abrir, 1 para tirar. Alguien ordenó fuego por filas. España respondió con patios, tapias y sombras que no retrocedieron. En los montes, la historia repetía su propio eco. Los ingenieros franceses desplegaban sus cartografías con líneas perfectas. Las sierras, sin embargo, no tienen líneas, tienen aristas, pedreras que se deslizan bajo la bota extranjera como si respiraran. Un oficial, con el cabello liso bajo el bicornio, señaló un trazo que iba de collado a collado. Atajo estupendo. Al primer repecho, los jinetes abrieron las bocas por la altura. El aire rasgaba la garganta. Allí, al ras de la greda, aguardaban hombres de manos feas, uñas negras, la confianza exacta del que conoce el filo de cada roca. Un tubo feo atornillado a un fusil viejo asomó como una boca de lobo. Disparo. Luego otra piedra que rueda. Luego un caballo que resbala y cae gruñendo. Nadie gritó «¡Victoria!». Solo hubo un murmullo.
Que no pasen. Y no pasaron ese día. Ni rápido, ni enteros. Más al norte, el papel prometía un paso entre hayedos. Con el rocío en la hoja, no habrá mal olor, dijo riéndose un tambor, haciendo chasquear la lengua. Había mal olor, sí. Pólvora sudada, cuero húmedo, miedo caliente. El atajo era una curva cerrada, donde la vegetación se abría en una ventana hacia nada. Los españoles habían cavado tramperas de ramas y hojas. Debajo, estacas cortadas en punta. El primer pie que pisó blando dejó un alarido corto, un silencio breve, como si el bosque contuviera aire, y luego la avalancha de voces. De detrás del tronco salió una sombra con pañuelo en la boca, los ojos muy vivos. Golpeó y desapareció. El francés intentó desplegar su formación. El hayedo solo le devolvió un zarpazo de ramas, y allá afuera la niebla tragó uniformes. El mapa era inútil bajo los colmillos de la humedad. En el sur, una garganta pedregosa abrigaba la soberbia de la caballería. Atajo para llegar a la venta antes del ocaso. La venta olía a vino agrio y fuego viejo. Los franceses entraron al desfiladero con capas bien abrochadas. No vieron los saúcos cortados al ras, listos para ceder. Al paso de la primera herradura, el talud se vino abajo con una tos de montaña. Polvo, piedras, caballos con ojos blancos, hombres tragando tierra. Desde arriba, una hilera de sombras encendió mechas cortas. Los tiros sonaron desparejos, pero bastaron para sembrar grieta. Un dragón intentó abrirse paso entre los carros volcados. Un aldeano le lanzó una cuerda al cuello del caballo y tiró con rabia de hombre cansado. El sable quedó en la funda. La tierra mandó. Al final del día, la venta seguía encendida, pero no por el fuego de su cocina, sino por el brillo húmedo de un respeto ganado. Cada atajo en el papel era una vieja historia en boca de los españoles. El mapa trazaba recto por un tramo de viñas. La viña tiene alambre y estacas, y el fruto tarda en salir. No hay prisa. Los franceses sí tenían prisa. Cruzaron entre hileras, confiados en el espacio aparente. Un zagal soltó el lazo principal, tensado entre postes. Fue como activar un cepo de gigantes. Filas enteras tropezaron. No hubo oportunidad para formarse. Un disparo desde la caseta del guarda, luego otro desde el ribazo. El olor dulzón de las uvas rotas se mezcló con el ácido de la pólvora. Los franceses levantaron la voz. Les contestó el viento levantando polvo de la tierra reseca. Un capitán alcanzó a ver, a lo lejos, una bandera raída clavada en una parra. Unos dedos la apretaban con nudillos blancos. Ese paño no cayó, aunque el aire lo desgarrara. A veces, la emboscada estaba en el silencio. Un atajo por la dehesa prometía rapidez. Pasto cortado, terreno abierto, línea clara. Pero los árboles centenarios esconden sombra pesada. Bajo uno, junto al arroyo casi seco, descansaba un grupo de milicianos. Uno de ellos temblaba, no de frío, sino de presente. Sus manos apretaban la culata hasta blanquear. El jefe, un hombre con barba salpicada de ceniza, le tocó el hombro. Respira. Mira el polvo que levantan. Tiran recto. Nosotros, no. Cuando los franceses aparecieron, con toda su geometría, encontraron la dehesa cruzada por troncos, arrastrados a la carrera, y dos hogueras que soltaban humo espeso, dirigido con mantas. No veían. Dieron 2 pasos y tropezaron con lo invisible. La primera descarga, a quemarropa, sin alardes. Los caballos quisieron girar. La dehesa se cerró. El atajo se volvió laberinto. La prisa, plomo en los tobillos. Los franceses venían con la fama de cruzar ríos helados. Aquí encontraron acequias caprichosas. En el mapa, un hilo azul con un vado. El vado estaba allí, sí, pero el suelo había sido removido por manos que sabían de agua. Plantaron, aguas arriba,
estacas inclinadas que rompían la corriente y cambiaban la calma por remolino. Las mulas, que lo conocen todo, dudaron. Los oficiales empujaron. Un soldado perdió pie y el agua le tapó la boca. Su grito fue burbujas. Desde los cañaverales, un silbido convenido corrió como una serpiente. Un cateo de plomo bajó de las orillas. Un francés intentó salir, trepó a una raíz y cayó con un golpe de barro en la cara. Alguien pidió refuerzos a gritos. El eco de su voz sonó ridículo bajo la risa oscura del agua. El atajo, por un instante, no existió, solo el río y su capricho. Un día nublado, marcaron otro atajo para esquivar un pueblo difícil. La línea cortaba por un maizal alto. El maizal sonó como lluvia cuando se abrió para tragar a los primeros. Entre las plantas, cuerdas bajas y varas flexibles golpeaban espinillas. Un miliciano, curtido por el sol, dejó pasar al primero y lo tomó por la hombrera para hundirlo entre hojas. Un vecino, con una guadaña, recortó el aire sin poesía, solo con urgencia. El olor del maíz verde se mezcló con el olor de un miedo que empieza a ser pánico. La visibilidad era una broma mala. Un tambor, desconcertado, golpeó sin ritmo hasta que una mano lo detuvo. Afuera, en la linde, una mujer ató una cinta a una vara para señalar a los suyos por dónde salir cuando llegara el momento. Salieron por donde podían, por arriba de los cuerpos, por la decisión. El papel francés subía una cuesta que conocían los pastores desde antes de que hubiera papeles. Los zagales dejaron al ganado en el llano y se llevaron campanas. No para llamar, para confundir. Cuando la columna entró en el primer recodo, un concierto de bronces sonó desde 3 laderas. Parecía que el enemigo estaba por todas partes, y en ninguna. El oficial se desesperó. ¡Aceleren! Aceleraron hacia el corazón de la trampa. En el segundo recodo, el suelo estaba aceitado con cebo de candelas. Las suelas patinaron, los cuerpos cayeron en cadena. Desde una encina, alguien soltó un tronco por un riel de madera. Vino bajando como sentencia. Quien se levantó para mirar, recibió el mensaje en la frente. El mapa se quedó atrás. Se le cayó a un soldado que, sin saber leer, lo pisoteó buscando sostén. Los españoles no miraban el papel, miraban las piedras. Las piedras obedecieron. A veces el atajo era un portal. La puerta grande de una casa abría a una sala de trastos. Los franceses, apurados, vieron el hueco y apretaron. Adentro, el suelo estaba encharcado con agua y ceniza, y el techo colgaba de cabríos quemados. Al tercer paso, la viga caída amarrada por una soga se soltó desde arriba. Polvo, astillas, el peso brutal de la madera húmeda. Un español agarró a un soldado por la solapa y lo arrastró hondo. Le susurró algo que nadie oyó y le pegó en el oído con la culata. El cuerpo quedó quieto. En la pared, marcas de cuchillo decían más que cualquier discurso. La columna intentó salir por donde entró y encontró la puerta cerrándose con la furia de 4 manos. En la calle, un perro ladraba como si contara los pasos de los que entraron y de los que no saldrían. Otra vez el mapa proponía bajar por la vaguada para evitar la altura. La vaguada olía a humedad fresca, a hojas podridas. Era una trampa perfecta. A la mitad, los franceses se vieron interrumpidos por una maraña de troncos entretejidos. No era un muro alto, era un enredo áspero que frenaba sin matar. Los españoles dispararon desde atrás, desde los lados, desde arriba. Un soldado enemigo suplicó: «Abran paso, necesitamos médico». El eco de su ruego murió en las ramas. Un viejo con boina, que quizá había sido nadie la semana anterior, dirigía con 2 dedos, sin alardes. «Ahora», dijo, y un rellano se llenó de piedras lanzadas a mano. No mostraban musculatura de academia, mostraban hambre atrasada y memoria.
Un tambor soltó las baquetas y levantó las manos. Nadie le pegó. Se quedó temblando entre troncos, mirando un cielo que le parecía más pequeño que antes. En la costa, donde el papel prometía sendero de acantilado, vista despejada, el viento mandaba. Los franceses, con sus plumas y su prisa, encararon la cornisa. Al primer soplo fuerte, un sombrero voló al vacío, luego un grito cortado. Los españoles esperaban ya, pegados a la roca, sin juego, con el cuerpo hecho a la pared. Un pescador, con manos de sal, sostuvo una cuerda que no salvaba, que tiraba. El primer francés que intentó bordear recibió un empujón seco en la espalda. No era odio, era necesidad. Las gaviotas gritaban como testigos borrachos. El mar, abajo, masticaba espuma con dientes invisibles. Los que se salvaron de la caída bajaron con la dignidad deshilachada, los botones sucios de polvo y sal. El mapa, arriba, colgó de un clavo y aleteó como una bandera sin país. La costa aprendió ese día otro idioma, el de la soberbia ahogada. Una tarde de calor, el atajo atravesaba un molino harinero. «El agua moverá nuestra fortuna», bromeó un oficial sin darse cuenta del chiste malo. Dentro del molino, la harina flotaba en el aire como una nube de polvo fino. Al primer disparo, la chispa corrió por el ambiente como un gato enfadado. No hubo explosión de cuentos, pero sí un fogonazo que dejó la piel ardiendo y la vista llena de puntos. Los españoles ya estaban fuera, pegados al muro fresco. Cuando la puerta se abrió para ventilar, el primer francés salió ciego, tosiendo, blanco de harina y miedo. Una culata lo devolvió adentro. El olor dulce del trigo se volvió pegajoso y agrio. La rueda del molino siguió girando, ajena. Los mapas no dibujan olor ni polvo en suspensión. Ese día, aprendieron que el aire también es un arma cuando se sabe esperar. En la sierra, la noche cayó sin permiso. El atajo de ellos marcaba una curva limpia por un pinar. Era una línea, pero en la oscuridad las líneas no existen. Existen pasos, ladridos lejanos y el chasquido de una rama que se rompe bajo un peso que quiere ser sigilo. Los españoles pintaron con carbón las caras y ajustaron sogas negras a troncos. Cuando la columna pasó, sintió el abrazo de lo invisible, cuerdas a la altura de la pantorrilla, del cinto, del cuello, caída, silencio. Un hombre intentó gritar, una mano le tapó la boca, áspera de resina. La primera chispa salió de un yesquero y encendió una mecha que dibujó un arco de luz breve. Un estallido de lata, pedazos viejos de candil convertidos en metralla pobre. Bastó para quebrar la voluntad. Quisieron encender linternas. El viento se las tragó. España respiró hondo y cerró la mano. Quedaba el puente. En el papel, una línea recta lo cruzaba con elegancia. Sobre el agua, madera vieja, clavos que sabían del paso del tiempo. Los españoles habían vaciado 2 vigas en el centro. Quedó una cáscara que aguantaría el peso de 2, no de 20. Dejar pasar a los primeros fue una lección de paciencia. 1, 2, 3. El 10º golpeó una tabla con bota demasiado segura. Se oyó el crujido como un gemido de anciano, y de pronto el puente se partió por donde nadie lo sospechaba. Las figuras cayeron al agua negra. Griterío, armas al aire, plumas flotando como aves muertas. Desde la orilla, disparos en abanico. Un trompeta intentó sonar entre tragos. El sonido salió roto. Desde un ojo de buey en la orilla, un niño miró sin parpadear. No por entusiasmo, por entender que ese día aún no terminaba. A los franceses, la noche les pesaba. A los españoles, les calentaba la sangre. El atajo, ahora, era su campamento improvisado en un prado. Podemos dormir sin guardias. El mapa muestra terreno seguro la noche entera, dijo un oficial que ya empezaba a cansarse. Eran palabras amables para el enemigo.
En el borde del prado, un hombre colocó 2 antorchas amarradas a una vara que al girarla parecía una fila de luces. Desde dentro, los franceses creyeron ver movimiento de gran contingente y se replegaron hacia la alambrada. En el repliegue, cayeron en la trampa, agujeros hondos cubiertos con hierba. En cada hoyo, una estaca sola, torpe, suficiente. No hubo gloria, hubo dolor. Los españoles avanzaron como si caminaran por su casa. Sabían dónde estaban las sillas. Un disparo, 2 pasos, una orden seca. El prado amaneció con botas sin dueño y una lección sin pizarra. El rumor corrió por las aldeas. Confían en sus mapas. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse, una y otra vez. Los franceses, que habían marchado con pecho alto en otros países, aquí aprendían a bajar la mirada para ver el suelo que traiciona. El suelo que obedece a quien lo conoce. En una taberna, un viejo marcó con carbón en la mesa un camino torcido y dejó migas de pan para señalar emboscadas. Los jóvenes lo miraron como si contara una receta de pan duro y victoria. No buscaban gloria, buscaban que el enemigo no volviera a reírse. Cuando salieron, ajustaron sus alpargatas, comprobaron sogas, tocaron la madera de los culatines. La noche olía a aceite y humedad, la luna a plata vieja. Allá, del otro lado de la loma, dormía un mapa enrollado. No sabía aún que amanecería hecho pedazos. En el valle, los franceses decidieron que el mejor atajo era la vía del tren de mulas que traía carbón de la mina. Camino ancho y firme, interpretaron. Ancho sí, firme no. Bajo la grava, los españoles habían escondido tablones aceitados. Cuando la columna pisó con peso de guerra, el suelo se volvió pista resbalosa. Cayeron hombres y pretensiones. Desde la caseta de peones, una voz ronca mandó un «ahora», que no era un grito, era un susurro apretado. Un barril, invisible en la penumbra, rodó con ruido de tripa hambrienta y se abrió lanzando piedras pequeñas. No eran balas bonitas, eran granos de dolor. Un francés se llevó la mano al cuello y supo que no era la muerte, pero sí el fin del paso seguro. Pidieron abrir fuego hacia la caseta. La madera respondió con silencio y una ventana vacía. La traza de mulas volvió a ser de nadie. Quisieron corregir con bravura la derrota del atajo y se internaron por un bosque de alcornoques. Los mapas marcaban claro el límite, el corcho no. Los troncos guardaban heridas viejas de cuchillo, y ese olor dulce y húmedo llenó el aire. Los españoles habían marcado con navaja cortes que guiaban a los suyos y confundían a los otros. La columna giró donde no tocaba y se metió en un claro que no tenía salida. Desde un ribazo, un hombre con sombrero chato alzó la mano y todos se tumbaron. Una descarga corta y disciplinada, de hombres que disparan lo que tienen y cuentan las mechas. Un oficial francés levantó la espada para animar y se quedó con el brazo en el aire, masticando polvo del suelo que se le metió en la boca cuando cayó. El corcho amortiguó los pasos de los que no iban a perdonar el error ajeno. En la meseta, donde el horizonte engaña, el atajo dibujado atravesaba campos de cereal más allá de su tiempo de cosecha. Parecía plano. No lo era. Los españoles habían dejado gavillas formando pasillos. En los pasillos, horcones escondidos. Quien entró confiado recibió un golpe invisible en la rodilla. No mata, pero arrodilla. El francés en el suelo vio el cielo inmenso, sin consuelo. Una sombra pasó y le quitó el arma con un tirón que olía a sudor y metal caliente. El viento levantó polvo como si revolviera papeles viejos. Los franceses insistieron en formar. Las gavillas reían. Era una risa seca, de paja que raspa la piel. Cuando quisieron avanzar, descubrieron que atrás, también, habían cerrado con haces.
Un viejo que había trillado en ese mismo campo señaló con el mentón. Por allí. Por allí solo se iba a casa. Los que no eran de casa se quedaron en su miedo. En el norte, un atajo de pintura atravesaba una cueva que, en el papel, era túnel. En la boca, el aire estaba frío y olía a hierro húmedo. Adentro, una oscuridad con los dedos abiertos. Los franceses encendieron antorchas que chisporrotearon con certeza de teatro. No era teatro, era piedra. Los españoles, acostados con las espaldas en la roca, sentían la vibración de los pasos. Cuando estuvieron dentro, más allá de la vuelta, empujaron un carro lleno de piedras por una rampa. El estruendo fue el de 1000 herraduras. La antorcha de un francés se apagó en el suelo y el humo buscó pulmones. La cueva devolvió el miedo multiplicado. Los que salieron hacia la luz lo hicieron a gatas, con uñas sucias y ojos rojos. Afuera, el sol pareció cruel. El mapa jamás volvió a entrar a esa cueva. Quedó como un dibujo tonto, sin eco, para siempre. En el levante, el atajo prometía jarales bajos y un paso cómodo. Lo cómodo duró una sombra. Los jarales ardieron, no como un incendio grande, como una brasa larga, que avanza baja, que escupe humo que muerde la garganta. Los franceses tosieron, levantaron pañuelos a la cara. Los españoles habían remojado los juncos en aceite viejo y los encendieron con paciencia. El humo, pegajoso, se coló debajo de los kepis. El ojo lloró sin permiso. Desde detrás de un muro de piedra seca, 3 disparos marcados por latidos. Un caballo manoteó el aire. Un oficial insultó con palabras impecables y se equivocó de camino. Entró en un huerto cerrado. Un niño cerró el portillo con una vara atravesada, y ese sonido, humildísimo, fue una puerta puesta a la soberbia. El atajo ardió en humo y vergüenza, y el eco de las risas extranjeras quedó demasiado lejos para ayudar. En otra jornada, un puente de madera estrecha sobre un arroyo con márgenes de mimbre. Atajo seguro para artillería ligera. Los españoles habían aflojado los pernos de un lado. Parecía firme al pisarlo, pero al paso sostenido, la estructura cedía con descortesía precisa. El primer cañón se inclinó, el segundo empujó, el tercero trabó la rueda en un hueco, y ahí se quedó. Intentaron descargarlo, las cuerdas se tensaron, el sudor corrió con olor a hierro. Desde las orillas, nada, solo crujidos de madera vieja. Cuando por fin se rindieron al cansancio, apareció en la otra orilla un hombre con una mecha encendida. No corrió. Caminó como si volviera a su casa. La mecha besó un saco de pólvora húmeda. La explosión no fue grande, fue amarga, llena de astillas que encontraron piel. El cañón, orgulloso en otros suelos, se quedó boquiabierto, inútil, mirando el agua que no perdona. Una calle empedrada en el centro de un pueblo sin nombre guardaba otro atajo pintado. Evitar la plaza, entrar por detrás, decía el papel. Entraron. Las ventanas parecían vacías, las puertas cerradas. Un olor a pan horneado engañó a más de uno. El primer pelotón llegó al final de la calle y encontró el portón grande, abierto lo justo para dejar pasar un hombre. Al otro lado, un corral lleno de gallinas escandalosas y un pozo cubierto. La tapa cedió al peso del primero. Cayó, gritó con sorpresa de niño. Los demás se detuvieron, siguiendo la regla. Desde el balcón de encima, cayó una colcha empapada en agua y ceniza sobre el segundo. Se pegó como barro vivo. Un español, con ojos de cansancio, apoyó el cañón contra el marco y soltó una descarga corta. El eco rebotó entre paredes. Nadie bajó la vista. Nadie soltó la bandera. En un collado, el atajo bordeaba una ermita. No vale la pena tomar altura, decidió el guía francés, con valentía de papel. A mitad de cuesta, un mulo tumbado bloqueaba el paso. Al lado, un anciano rezaba con la gorra en la mano,
más por rito que por fe visible. Los franceses empujaron al animal. No se movió. El anciano levantó los ojos y dijo, no a ellos, al aire, ya. De detrás de la ermita salieron 2 carros sin ruedas, arrastrados por 4 hombres cada uno. No eran carros, eran murallas que avanzaban. Desde atrás, voces cortas se respondían, y el sonido de las balas golpeando madera vieja marcó el tempo. Avanzaron como lluvia que no se detiene. Los franceses dispararon a la madera. La madera contestó con polvo y astillas. Cuando intentaron girar, el atajo se cerró con piedras que bajaron sueltas, como si la montaña escogiera. En una mañana de niebla, el papel trazaba un atajo por una marisma que conocían las cigüeñas mejor que cualquier ingeniero. Terreno blando pero traspasable, anotaron. Traspasable para los que pesan poco. Para uniformes, botas y cañones. Era una boca con sed. Los españoles habían plantado estacas invisibles, ásperas, que buscaban pantorrillas. Al primer grito, la niebla tragó mando y unidad. Desde los islotes de hierba más alta, se oyeron chasquidos de mechas. Luego ese silencio que llena la boca de saliva amarga. Un francés alzó el brazo para pedir ayuda. El barro se lo besó hasta el codo. Desde una barca camuflada, un hombre con sombrero mojado empujó con pértiga. No tocaba cuerpos, tocaba orgullo. Ese día, la marisma se quedó con varios botones dorados, pegados para siempre a raíces de juncia. No hubo desfile, hubo hundimiento lento. El mapa lloró con tinta corrida. En el poniente, la luz larga de la tarde dibujaba sombras grandes. El atajo, a esa hora, cruzaba una vaguada donde el sol no entraba. Una pasada y ya, dijeron al unísono. Una soga ancha cruzaba la entrada, a la altura del pecho. Una segunda, más baja. Una tercera, alta. Las 3 tensas como pecados. Al tirarlas, los españoles hicieron cantar los postes. El sonido fue seco, como hueso que se rompe. Los franceses sintieron el tirón en el diafragma, en la espalda, y quienes no cayeron se quedaron enmarañados. Desde arriba, una carreta vieja, sin caballo, se lanzó con ruedas sujetas por cuñas que chirriaron. No había escape. La primera fila levantó manos, la segunda, botas. Un cañonazo tarde partió una rueda, pero ya era teatro vacío. El atajo se convirtió en un cajón desastre con olor a sudor y polvo, y los hilos los manejaban manos callosas. A fuerza de golpes, los franceses empezaron a desconfiar de sus líneas rectas. Pero el hábito es un amo duro. Solo uno más, dijeron, señalando un paso entre 2 cortados. Un cartucho de papel, bien mordido, se humedeció con saliva de nervios. Al entrar, el silencio pesó más que los morriones. Del techo de roca colgaban raíces como dedos. Al fondo, una claridad falsa. Los españoles, con el dorso pegado a la piedra, esperaron el paso exacto. Una hoz, de las de cegar, asomó por un resquicio. No cortó octava ni doctrina, cortó una mejilla. El oficial tocó la sangre como si fuera mentira. No era. De pronto, desde la salida, entró humo de paja húmeda. No asfixia, confunde. Los franceses se hicieron bultos sin figura, golpeándose entre ellos. Desde arriba, una voz. No se muevan. No era orden, era veredicto. Nadie avanzó más. Los mapas, en ese hueco, perdieron idioma. En otra columna, orgullosa todavía, decidieron atajar por el camino real, confiando en que lo noble del nombre les protegiera. La calzada tenía lomo, y en sus cunetas dormían piedras, preparadas. Un viejo alfarero había puesto cuñas en la base de los adoquines, con paciencia de oficio. Al pasar el primer cañón, las cuñas fueron soltadas. La calzada se descompuso, no del todo, lo justo para traicionar el equilibrio. El bronce se inclinó, el eje crujió. Un correo corrió con un pliego. Lo perdió en el suelo sucio, lo pisó. Desde un balcón, un trapo rojo apareció 2 segundos,
y una llamarada ancha, desde 2 rifles, contestó. En la esquina, un niño recogió el pliego con dedos ennegrecidos y lo metió en el bolsillo sin leer. Para él, el papel no valía más que una receta de pan. Para los franceses, valía una esperanza rota. En la sierra, el frío clavaba dientes. El atajo de la jornada, entre piornos, prometía cortar 2 horas. Cortó orgullo. Los españoles habían dejado señales para los suyos con pequeños montículos de piedras, mojones, que solo quien entiende mira. Los franceses siguieron marques de mapa, no mojones de vida. Entraron en una hondonada sin viento, y ahí, la escarcha resistía como cristal. Al primer paso mal puesto, un soldado resbaló y cayó con el mosquete por delante. El golpe del arma rebotó en su costilla. El disparo accidental hizo eco. Desde la loma, alguien respondió con puntería de oído. No se veía, se olía. Al lado, un español sopló en sus manos heladas, las frotó y tocó un rosario que no se le caía ni muerto. Se quedó quieto. Sabía que el viento giraría en 5 latidos. Giró, disparó. Abajo, el mapa se arrugó bajo una bota que apenas agarraba hielo. La ciudad, con sus calles numeradas por nadie, ofreció atajos dibujados por balcones. Atravesar Barrio Bajo, evitar Plaza Mayor. Los franceses entraron por una calle que olía a lejía y a col de olla. Las ventanas cerradas tenían ojos. Los adoquines bailaban debajo de las suelas. Algunos estaban sueltos de un costado. Al pisar, brincaban con mala leche. Entre golpes, un grupo de mujeres golpeó ollas, no por escándalo, por señal. 3 golpes. Luego silencio. Los hombres de la esquina aparecieron fugaces, soltaron un disparo cargado de tachuelas y salieron. El eco de sus pasos se mezcló con el goteo de una canaleta. Una bandera, maltratada, asomó desde un balcón. Una mano la sostuvo con esfuerzo, como quien sostiene el aliento. Los franceses intentaron girar por una bocacalle. Estaba cubierta por un carro atravesado con el eje roto. No se movía, ni empujando con la historia entera. Hubo, también, atajos por orgullo. Cortar por el cementerio no tiene riesgo, soltó un teniente, casi escupiendo. El viento olía a flores marchitas y cera fría. Las cruces proyectaban sombras largas que parecían guardias inmóviles. Entre tumbas, baldosas sueltas escondían huecos. Una bota cayó y el cuerpo fue detrás. Un silencio respetuoso, incluso en la guerra, duró lo que tarda un pájaro en cambiar de rama. Los españoles no profanaron. Usaron el respeto como camuflaje. Dispararon bajo, a las botas, a las manos. Una campana pequeña sonó 3 veces. Los franceses se apresuraron, deseando salir de ese lugar. Dieron un salto y cayeron en una acequia estrecha, cubierta con ramas doradas. Nadie celebró. El cementerio no admite jactancia. Salieron de allí con la espalda más chica, con el cuello más corto. El mapa, doblado, sintió frío por primera vez. El mármol no perdona, ni olvida. En la ribera, los gavilanes giraban alto. El atajo en el mapa cruzaba por una chopera. Suelo firme, anotaron. Firmes eran los troncos al caer. Con sogas y hachas, los españoles habían preparado un golpe de martillo invisible. Al entrar los franceses, la primera cuerda fue cortada. 2 árboles se abatieron como puertas de castillo. El estrépito heló gargantas. Desde dentro, un hombre intentó treparse a una rama para ver. La rama se quebró, riéndose de la prisa. Entre el follaje, un fuego tenue, dirigido por mantas mojadas, lanzó humo que no se iba. Disparar al humo era como cantar al vacío. Los franceses, por primera vez en ese día, pidieron refuerzos con una voz que parecía la de otros. Llegaron tarde, siempre tarde, a un atajo que ya no existía. España había trazado su propia geografía con manos duras. Nadie más la entendía. Nadie más la mandaba.
A medida que el enemigo se torcía sobre sus propios planos, los españoles tomaban aire sin soberbia. El capitán de los suyos, sin uniforme vistoso, llevaba un sombrero de ala corta y los ojos cansados. Puso la mano sobre un mapa viejo, ajado por sudor, no para seguirlo, sino para recordarse dónde estaban. Aquí, la senda de cabras, aquí, la encina caída, aquí, la fuente que se seca en agosto. No había flechas, había memoria, hecha de pasos repetidos, de manos en la roca. En la plaza, un niño dibujó con un palo sobre la tierra la ruta que jamás dibujó nadie en papel. Las madres trajeron mantas y pan duro. Los hombres ajustaron hebillas, apretaron dientes. El humo de las casas olía a sopa y a promesa. Aquella tarde sabían que el enemigo intentaría un último atajo. Sabían también que el último sería el más caro. Cerraron los ojos un segundo. Abrieron fuego después. Se dijo que los franceses ahora irrumpirían por la rambla seca para sorprender por detrás. El mapa lo llamaba pasillo natural. España lo llamaba cauce traicionero. Las paredes lisas reflejaban el sonido y cada paso daba miedo propio. En las alturas, con los talones contra la roca, los españoles habían colocado troncos sujetos por cuerdas. Cuando la columna alcanzó el punto marcado con una piedra pintada, se cortaron las cuerdas. Los troncos bajaron como una lluvia de siglos. No mataron a todos. Mataron la ilusión de paso. Debajo, los franceses se apretaron tanto que la pólvora, húmeda, no quiso encender. Un oficial golpeó con el puño una pared. La pared no se movió. Desde la boca de la rambla, alguien dijo, «Claro, vuelvan». No fue burla, fue sentencia. Volvieron como se vuelve de una derrota íntima, mirando el suelo, prometiendo no mirar más papeles sin tierra pegada. A veces, la emboscada venía con lluvia. El atajo de la jornada atravesó un pedregal que con agua se volvía jabón. «Aceleren antes de que empiece», ordenaron. Empezó antes. Una cortina de agua fina, fría, mojó cuerdas, mojó pólvora, mojó soberbia. Los españoles, envueltos en capas enceradas, se arrimaron a la roca y cargaron a la vieja. Pólvora seca guardada en tripas, mechas en frascos de aceite. Dispararon desde cuevas que olían a cabra. El eco de los tiros vino doble, triple, como si el monte hablase. Abajo, botas que resbalan, hombres que se agarran a picos y raíz. Un sargento francés cayó de rodillas y miró al cielo buscando un culpable. Encontró agua y piedra. Un español, a 20 pasos, lo vio y no se alegró. Bajó el arma cuando el otro soltó la suya. La lluvia lavó la cara de ambos, sin preguntar bandos. Después siguió la pelea, inevitable. En el último intento del día, los franceses sacaron un mapa nuevo. Atajo final. Barro. Lo dijeron con toda la prisa que da la vergüenza. El atajo cruzaba una cañada fangosa que en verano era polvo. No era verano. La suela se hundió. La decisión también. Los españoles, en cambio, habían afianzado tablas entre charcos. Caminaban donde sabían que había piedra bajo el barro. Uno, con la camisa pegada al cuerpo, guiaba con la mano abierta, como enseñando a un niño a andar. Un francés levantó la mano pidiendo paz. Nadie respondió. No por crueldad, porque la pelea tenía su propia inercia. Bromearon sobre sus mapas en susurros que no se oyeron. El barro subió, se metió en la boca, en el ojo. La tarde se hizo noche en media hora. Los franceses entendieron que cada atajo era un diente en la mandíbula de un país que no abre cuando le mandan. A la mañana siguiente, las botas francesas masticaron grava con un sonido hueco. «No más atajos», dijo uno, cansado. Sus superiores no escucharon. El plan, en tinta, pedía una rapidísima incursión por un sendero de ganado. Las marcas de pezuñas engañan al que no sabe leerlas. En el recodo, los españoles habían colgado carracas de pastores.
listas para despertar nervios. Sonaron todas a la vez, y el terror se midió en los ojos. Un caballo mordió el bocado hasta sangrar. De la maleza surgió un arado viejo, manejado como ariete. No era metáfora, un arado de hierro, con brazo humano detrás. Abrió la formación como se abre una tierra dura. Los franceses tiraron de manuales invisibles, los españoles de recuerdos. Un hombre, con las manos llenas de tierra, escupió a un lado y dijo, «Uno menos». Siguió. El sendero se cerró detrás, como una boca que ya probó carne. Un capitán enemigo, terco, volvió a su mapa como quien vuelve a una religión. Trazó, con el dedo temblando, un atajo por la riba de un río manso. La arena, pensó, será un piso digno. La arena tiene memoria de agua y sabor a caída. Los españoles habían enterrado ramas flexibles bajo la capa blanda, formando redes. Al paso, la bota quedó atrapada como en un abrazo bruto. El dueño, al tirar, perdió equilibrio y cayó de cara. Una sombra salió del carrizal y le apoyó la bota en la espalda, clavando hierro sin lujos. Un compañero intentó levantarlo y quedó en la misma trampa. Desde la otra orilla, alguien lanzó una soga que no era salvación, era lazo de caza. Tiraron. El agua subió de nivel sin motivo visible. Una compuerta abierta, río arriba, hacía su tarea como un cómplice silencioso. La corriente habló más alto que cualquier oficial. El rumor de derrota llegó al cuartel general francés con la misma velocidad que la soberbia había bajado. «Son campesinos», decían aún, con la voz rota. «Son España», corrigió uno, bajo, sin que le oyeran los jefes. El nuevo plan ofrecía un atajo por un camino vecinal flanqueado de tapias. Las tapias guardaban grietas, alojaban ojos. Los españoles habían incrustado piedras sueltas en lo alto, listas para caer con un toque mínimo. A la señal, cayeron. No mataron a todos, pero desordenaron el paso hasta convertirlo en tropiezo general. Una sombra saltó de una tapia al lomo de un caballo. Le metió los dedos en las narices y lo torció. El caballo obedeció al que conocía sus trucos. Un oficial francés gritó buscando su bandera. La vio en el suelo, pisoteada por su gente, no por los otros. Esa visión duele más que un balazo. Aprendieron. Hubo un atajo que parecía de cuento. Por el hayedo, recto y luego al claro, decían los ingenieros con voz segura. Los españoles sabían que el hayedo tiene su lengua. Se callaron y oyeron. Un pájaro, una rama, un silencio, todo habla. Se colocaron donde el viento no delataba. Al avanzar los franceses, una rama se quebró donde no tocaba. Allí, dijo un viejo con dientes gastados. Dispararon dos. Cayeron dos. Nada de heroísmos de papel. Un tercero se arrodilló. Se cubrió la cara con el brazo. Un español le perdonó. Otro no. La guerra no tiene una sola cara. El claro prometido estaba a 10 pasos. No llegaron. El mapa lo decía. El bosque dijo que no. Se quedaron allí, respirando hondo, con el pecho apretado por una cinta invisible hecha de vergüenza y de respeto tardío. El hayedo se cerró como un párpado cansado. Alguien quiso pagar con fuego lo que no entendía con cabeza. «Quemen el caserío y así no habrá emboscadas», ordenaron. El mapa no dibuja humo. El humo se dibuja solo y no obedece. Cuando prendieron la primera techumbre, los españoles ya habían sacado a los suyos y tendido en la calle una línea de agua que no era para apagar, era para embarrar. El fuego avanzó, la ceniza voló y el suelo se volvió traicionero. Los franceses intentaron entrar con bayoneta. La bayoneta resbaló en barro y grasa. Desde un portal, un disparo. Desde otro, una piedra. La madera de una puerta, chamuscada, ardía aún, y un hombre la usó de escudo. El olor a animal quemado llenó la nariz de todos. No hubo himnos,
Hubo dientes apretados. Al final, el caserío humeó. Sí, y del humo salió una fila de sombras. No reían, tampoco lloraban. Volvían a la carga. En las llanuras, cuando se ve todo, también se embosca. El atajo dibujado cortaba en diagonal por un barbecho. Los españoles esperaron a la sombra de un palomar. El palomar olía a guano y paz vieja. No habría paz. Cuando el primer pelotón pasó frente a la puerta, un tablón antes levantado se soltó como una lengua y derribó al primero. La cadena siguió. Un tractor de mulas, viejo, con yugo gastado, se soltó con un empujón. No pareció arma hasta que arrastró a 2 hombres y abrió un hueco en la formación que los demás llenaron con miedo. En la esquina, alguien elevó la bandera y la abrazó contra el pecho. La tela aspiró sudor con hambre. Los franceses dispararon altos, por cansancio. España, bajo, por decisión. Cuando pasó la polvareda, en el palomar volvieron las alas. Sobre la tierra, botones, casquillos, un mapa roto en 2. Nadie los juntó. El invasor al fin intentó aprender. Sin atajos, dijo un general. Marcha lenta, paso firme. España sonrió sin sonrisa. Si no hay atajo, lo inventamos nosotros. En una cañada sin nombre, los españoles abrieron un paso nuevo con azadas quietas. Un recorte entre zarzas que no existía ayer. Los franceses, viéndolo, no pudieron resistir la tentación de ganar tiempo. Entraron con el cuerpo adelantado. La zarza se cerró con garras, agarrando tela, piel, orgullo. Desde arriba, el sol era una moneda de cobre sin brillo. Se oyó un canto breve, no de iglesia, de trabajo. Los españoles llevaron el compás con botas sobre la tierra. Cayeron traspiés. Cayó la idea de invulnerabilidad. Un capitán enemigo se paró en seco y dejó caer el mapa como si le pesara. Pesaba. Era plomo sin valor. España empujó sin gritar. En el arrastre, el papel se deshizo. La tarde siguió su rumbo, indiferente. En el rumor de la noche, al calor de brasas bajas, los españoles no brindaron. Comieron pan duro, bebieron agua turbia, limpiaron armas con trapo reutilizado. Las manos olían a hierro y a aceite, a tierra y a humo. Nadie habló alto. Alguien por lo bajo dijo, mañana habrá otro atajo que romper. No era promesa, era método. Del otro lado, los franceses, con la cara pálida, se miraban las botas como si fueran culpables. Alguno pensó en casa. Alguno maldijo los papeles que no muestran dolor. La luna, arrugada por nubes delgadas, iluminó señales en las piedras, pequeñas marcas sin dueño. Eran de España. Nadie las lee en escuela, se aprenden con uñas. Los mapas se apagan, las manos quedan. El viento sopló del norte, trajo olor a tomillo y a miedo. Alzó una esquina de un mapa perdido. No había nadie para recogerlo. El suelo lo adoptó. Llegó el amanecer sobre una loma de encinas, con sombras redondas sobre la hierba. Al otro lado, un destacamento francés preparaba su última carta. Seguir la calzada romana, recta como el destino. No era atajo, era fe en piedra vieja. La piedra, en España, también tiene aliados. Los españoles, de noche, habían aflojado 4 sillares en un tramo clave y rellenado juntas con arena suelta. No se notaba. Al pasar la primera fila, la calzada se onduló como un animal herido. El paso marcial se volvió danza torpe. Un clarín sonó alto como negación. Nadie obedeció su música esta vez. Desde la ladera, una hilera de cuerpos se levantó como si saliera de la tierra misma. Dispararon 1, 2, 3 veces. El humo espeso en la garganta, el ojo ardiendo. Los franceses recularon, pidieron refuerzos con voz vieja. Entendieron tarde que aquí la piedra también muerde si no la respetas. Al mediodía, la luz cortaba los ojos. El invasor recogió lo que quedó de sus mapas. Jirones, manchas, orgullo roto.
España recogió a sus heridos con manos que aún temblaban por dentro, pero no se abrieron hacia atrás. El aire olía a pólvora y a sudor seco. En el camino quedaban huellas de botas caras hundidas donde no debían. En las tapias, marcas de uñas. En las balas, restos de grasa. Nadie contó bajas en voz alta. No hacía falta. Ese día, como otros, los atajos se volvieron emboscadas. Los planes ajenos se hicieron carne. El invasor dejó de reír. Se le acabaron los chistes sobre campesinos borrachos y fusiles viejos. La soberbia mordió tierra y se atragantó. España siguió en pie, con el pecho manchado y la mirada clara, y los que miraron entendieron, sin necesidad de discurso, que aquí no se entra gratis, y que cualquier mapa que lo diga, miente.